Nao khanangna haika jiakha metabolism thaknaida digest chi sāphok haikhala matheithure. Please, let's have fun. Sir Ngahangwuina kahāng thāda, akhama ina lairik pāphoksi yo, lairik pābinglo. Thank you. Up to the likes of the South African TV host and comedian Trevor Noah. Whoa. Trevor Noah li mathei? Yeah. Artist pa hi Trevor Noah li compare sāi ko. And then, he is the lyricist and the mastermind behind the most trending songs like Kongyao Naona and Nganon Kahai Kharu. Everyone? Yes, Nganon Kahai Kharu, both of which are loved by the old and young alike. Isn't it, people? Do you love the songs? Yes. The man behind every woman's dreams and tears. The one and only Mr. Pakmi Mahong. Put your hands together for Pakmi Mahong. Check, check. Ai, ina hello da hāng chi, ili iwui ngasotnaobingna, ai, athi khanao, hello majilu, chi achālakha wuine, vākhareo mic test sāli check. Ta khanuithotbing tui makhuili masāpaihaola. Khanuithot tui makhuikha va thāda ara chi, imang eina vāphangshok haowa jila. Yang, chieina ara athumwui thot hili ringrumra jiakha ila khoksao sākhai phalungki ji. Ai, nashiwui hi, ara host khanina nashi hi stiff sānaiye, chingri naiye, khikha sāda hāngda khalei chi, ina kasā yanglaga, chi nathumwui khayon maningmane. Kha shim kahakli pamkhamsuiwui. Yang. Kharewui eina event hi kateoteonaoli meiphungnaoli sārāomo. Chieina aja hakkhamahāli sā chieina ara hiya. Har kathar lo hung thākhaida ara hiya. Ngachee sārkhaida ara hiya. Manu khala hi phrak tani ka hi chiwui chang. Miva chungda hi. Laga ara hi, miva chungna laga nashiwui hi September li thotkahai khuithāda lei nashi hi. Acho, kapang aram da jidala thāda. Miva lei jidala kha mi chi, icha pamsar jilei, Tangkhulli khokhok sā jita jila hi. Ithumva arui, Sir Ngahanyui longva hishongva kha athumva horhaoda city li pamrā shungmai horhaoda tamang thei ithumva hi thei matheiluila. And ithumva direct sunlight to sunlight to light to light li thāda chang. Aja ina hili kasā yangkhava lairik katamnaona, Shillong hi lairik katamnaona kachungna, kachungna jilaga hili kakhava mafuthuila pharak. Yang, fut, ta hi katamnaola pharak. Pharak tarākha zatda hili. Chieina aja ina, i achonthang Mumbai li shang jine, ina Mumbai li hāng jine. Yangda chi Tangkhulnaobing chi shirting eina Mumbai wui hall chili hithā pam hi. Chieina yangda chi, eish, machu khamathā chi. Tangkhulnao mathā jide. Mathingrik mathingrik eina. Nana phu arui khokta thāda. Chieina ina athumli hāngke. Mumbai li pamda khalei Tangkhulnaobing hi cham chang eina khamang chungda lei da hānge. Chang eina, chang eina. Ta hili arui hili leida khalei hila, thāda shāluila arama. Like, hiwui sound hi aramnaona chieina, i mashāninga chi, ina Tangkhul join tangkhamang chi horcham yan kami kahaila. Ai, thāda phaptāngarok kha ringphā jida hi. Chang. Arui ojāna hili khamathāthā hi. Arui ojāna hāngkahai tuibing chi. Ai, thāda kapkha kaplo, thāda i kazatzatli. Ara hi, hipa hina spotlight holuida ara hi. Chang. Ithumpana, hipa hi chang masāmasui ji, masākhamasui thāda maringphālei jilei chang. Arui ojāna hāngkahai chi. Phut thāda akhaoli thaisang, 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 thaisanglaga thai katit, katit kahai te chi. Chi ungkhala tāshi phaokeinao khor chak shokki jine chi. Chieina, Thāda tāzangkahai maleila, thāda her tāda khalei, matui tāda khalei chili, khuikapai chi khuilaga chiwui angchaiwui eina tākazang chila, mipā china makhuirarlala, naoda kharā akhana, yo, hi kannara da, da rākhuilaga, haiki kaji tuimang te. Ningshihaira ojā. Ishiwui hikathā ningshi khamathā, thāda atui akachang pai ili chāmpak kajila. Ina hi, nashiwui hili rālaga impress sāmeikap kaji khikhala jiakha va. Hall hi kaji hi. Hili maning, hili. Khamatek thingna kawai na, khamatek, khamana thi. Hi ningyānglāk jin hi. Chieina, oh, khanuithot mangla ot masāpamlo, ithum thāda kaokahaibingna darkar sālamo. Yang. Chieina ara hili khararnaobing zangda khaleibing hi, cho. Ungsāhaosa jin da, ithum ungsāhaosa jin da. Kateoteobingli haisa jin da. Khi shokki da. First haipam sāmara da hibing hi. Chieina khanuithotbing hi phaningkhuitheira. Athum ithum mazangakha, ot mangavāmana kaji athum phap tālamo. Chi hi. Chili phat rātheikhui kahaina da, yang. Da hi ringphāya. Ithumna kazipda khalei hi Shillong, aja iwui vang kakhamahai da, achon thang Shillongli, Mumbaili katālila, ashu hall chi, khareliva, university wui hall chili, kateonao chili, sāsā chi chon china. Kha achon thang i katā chili, mahailāk eina ashila first Tangkhulnaona, hall chili kavākakhui lupā lakh 2 kathā eina vāvākhui kavākasing hall chi, china kharena da, chi ina thar kachāmi. I fund na maleisāmana khaleiva. Chieina aja hi horzak eina hila Shillongnala ashila hiwui shongshongwui kateoteo chili singrālaga aja hili matakhak eina, in his time, Varivarāwui atamli. I rāra kaji eina. Hithāda mashālāk kahai akha hi, rāsamphang hi kayākha ringphākhala jin da, yang. Chieina ara hi nathumli yangda hi, nathumli yangda hi, nathumla horchamri eina hi, tharcha eina pam jin. Hi iramshong shi, nathum hi horzak pam kaji, mibing hi, akhama ithum current ungsāhaosa. Laga hi horzak eina town hall li ungkazipsa. Yangda hi morthuda eina theida kaji. Morthuda theida kaji. Ina kahāngna, town hall wui pakra hi. Khunukwui dressing room khikha green room chili zangyangakha, miva hikathāwui azing hili, hikathāwui pakra azingbing hili kwa ramla rorkahai, ngachir rorkahaiwui thāda hikathā chi khaleila. Tangkhulwui atungli khalei. Tangkhulwui ngachir rorkahai chara chikathāli khalei. Kathāda kangachir chili phamtang chi de. Ya. Da semmihailala, maintain masā hi ithumwuina da makhuirarmada, chi aja hingno chi, chikai shongshong sāphut khikha sālaga, pampai maninglaga. Ina kahāng alung chili zangkhangachir chi, zangkhangachir hi, da, washroom li zang hi, da direct eina da washroom li da mazangpai hi, tharchari pam da hi, miwui ramwuiva, ithumwuiva, hi da, Hithāda. Maning mazangpaimana. Kachangkhat pava ithumna chithāda zatki kaji pava, ithumwui Vareshi rinli zatki kajina. Ya. Vareshi rin pali thāda zatki kajina hithāda. Oi thāda ngok zatki, thāda ngok zatki kajina. Ithumna town hall wui toilet pali thāda zatki. Chieina ithumwuili yangsang khavāt, yang hi tarākha leida leilaga miwui kathar thar da pa hili kahao zatda khikha sā zatda, sākazat tuimei. Kha ithumwuili thāda mashokpaimana, miva hi sermalaga. Yang ringphāya, aja Shillongli kha hi, hithāda kazat hi i arava mazatngaithu jina. Maramna khikhala jiakha zatna haida, ara achālakha mi thākahai da hi. Rarmei sārkahaina thāda, ishāvāli ili rarmei jikahai ara. Ja, thāda theishonao mo. Chieina khanuithotbing khikhabing china, khanuithotbing rālaga, oh, rālaga, handshake rāsākhuila. Thāda ringphānai nawui hi nganākha, da rāhānglaga, chichangli kha ringphāphu chi. Laga chu thili. I class 1 li nganākahai da chi. Laga mipā chi morhāmang kahaina ra hi. Morhā mang eina hi khararkahai pa china class 1 li nganākahai thākha, as kup chaohaira mirin hi da phaning. Kha Tangkhulnaobingna, Tangkhulnaobingna mararngasakmana ning hi. Kajiva va thāda khamathān hi thāda khuirāmi khi sālaga chang. Chieina ringphālāka Tangkhulnao nathumbingna thāda katom shonda khalei hi theilaga chang. Aya hi Shillongli i Mumbai chong join unglaga shimli ungphara da i khaung chi, ungkapi mang ungpikhui chi. Imphalli ungpikhuilaga, pung 4li pilaga, pung 2 shi kapilaga chi, pat chi shong hi kālui chi. I aja Shillongli makā masāpaimara kaji hi, kā, chieina kākhareoda, aya hi Ojā Vare Willna ana thānlaga ishili hi shong shong thān. Matakhak kākahai kata Shillongwui matakhak kahai kathei jite. Nathum theisāni khala mathei. Da, iniwui chiwui chili khitang do, baker akha zatsāpa chi khitang do. Ha, PP li baker akha zatsā, po kazā, baker akha zatsā chi. Laga, awui ningai chi, baker ningai mathān thupaina po kazā akha lam theichang tulam ningla. Awui ningai chi, thāda tangkhamang chi tangmang thāda kahaina. Laga bandage akha, thāda tharzākahai bandage akha sālaga. Da, da, da. Chithāda po chieina chili Daovare Willna hāng china. A hi, ithum kākhare atamliva, thāda awui sākazā khangashei khikha khalei phalungra da phaning chi. Kha awui hi atam atamli, hapta haptali bandage shina. A hi khangasheiva zakkhuilaga, arui chang sākazā thāda zatlaga, o thāda zatchinga. Laga akhama jiakha, khanao hapta jiakha bandage shinluihao, bandage shinluihao da. Ina sākha phaningla, ili ningkhamalat chi. Bandage shinlaga thāda pozā kapam khi kasā kapam chi, ina sak tak phaning china. Os. Ithum mikumobing hila a kathāna. Ithum ali hāngkharekna, ithum saikora hila, Varivarāwuili thāda pozā kapam, baker sāda pozā kapam, sāsi kaji phāmeira. Kha baker sāda Varivarāli po kazā maningla Varivarāli li zā kapamla tarākha leida lei, da ina phaning. Arui awui thāda sai pozā pamni ava khikha kashoi khalang maleimana ko, kathāla khakasā, khangashei khakacham sāreklaga thāda okthui pam. Then as ithum hi awui thāda sāreklaga li zā kapam, yang maramda pozā kapam maningla sārek kapam leida, da katheikhuida. Tangkhul, ai, ojā chi, chi tarākha leida lei hi. Ithumli office li li zā kapam, church li li zā kapam, khikha zā kapam, yang. Ai, women pashila li zāya. Li kazā hi tarākha leida khaleina da. Nashiwui hi Shillong hi iya makuilākra da phaningsā jide. Kha Shillong hi sānada leilaga. Aja hi Shillongli ina yaronao sāda kaka hi. Yaronao akha sāda Shillongli kaka hi ajana khangachang sāhaopai. Kaji atam hirankha ina thāda ngalā makhuila thāda rākahai hi, ina iwui phap makatā eina sālamo. Ya, naoshinao chiliva matuimida leite. Ai, ithumpanava chang, kathem thangkhamei, tekhamatei, kashāng kharei, khikha pa chi, chipa chili focus sānā, ailaga pamsālamo. Chieina ina yangkapa china, ina yangkapa china, ana ili mayangtāma. Da pharak tangrok pamsā. Chieina ina kasai kakui ungkuivālaga, ara best shanao akhana ina ningchāngda khuiki kaji shanao pai khi kathā kachikathāla jiakhava acham kaphā. Adjustment khuikathei. Iwuili rālaga inshi sāhaoka da rānapkahai. Ungshungki jihaira. Akachang rākahāng mathā. Hai, khatāmeilu, mangā shangnaikha na tangmangnai kaji sānu. Da hi Tangkhulli hi saklāka, Mi akhali kahorli khuishokki kaji saklāk jite. Chieina ina kahāngna. Chipi maliprena kazat matheimana. Chipi cham khamang kathei lanthom. Chipi cham khamang matheilākmana. Chipi cham manglaga malok pam kha matheilākrang. Chipi hangover sākahai lam theilākrang. Chipi tablet shailaga number 4 shailaga overdose sākahai lam theilākrang. Kha chipina kasā hi. Chipina kasā, chipi mai, ari arai, chamkhor mamangmana kathāla, ana kasā hi, mi akhali zakshi khavai, khunta khavai, kasāpa hi, hiwui hi ana sā. Chieina hili Tangkhulnaobingna, ai, iva cham mamangmana, iva ari arai mashaimana. Chipi lam sāphalungna. Kha mili khunta khavai kasā, mor kasā, khikha kapā chi, chipiwui direct rank li ngarai chieina chi. China wo. Chieina ithum chipiwui rank li ngarai chai mila, tungla zatda khalei tula. Yang, nashi hi sāngai sāhaira va hi, AC on sāhaolu va. Tangkhulnaobing, aja hili kala Shillong li, aja hili, kali vāhaida, nashiwui team bing, chi moto team bing kali sāhaila. Ha. Khanuithot akhana naoshinao akhana pāyangla nashiwui team chi. A glimpse into the past, a vision for our tomorrow. Hi dong problem hina hi. Aja, atang ojāna hāngkahai thāla, ithumwui ojā Rashang-long, ojā Suisālong, kathemthembing, hiwui, achālakha kathemthembingli, Chiham Tangkhul hi dang pamlaga, ara hi, mangāshong mayangkhavai da hi. Ina kahāngna chieina, aja hi shimshong, ashi yur khani ngareoda khalei chi theila. Ha? Hi, aming masingpaimada. Yang, ashina ashi. Yang. Chieina ithum mazangla, ashina ashi ngamu pamda, ningla. Chieina ishina, ashina ashi ngamu pamhao, sāpamhao da ithum mazangmana da ithum, laa zālāk eina nathumla Shillong li pam, ithumla Ukhrul shong pam, khi sālaga, ithum vang kakai maleimana, zatung zāvāla, khanom maleimana da, ithum da sāi kapamda khaleina. Kha ara hi thukmeikharda yang chieina, ashina ashi ngamu pam chi, khareli ashibing china, ari khayor, mahachon, chang supply kasāwui akhava sāser sā chi. Ara ashina ashi ngamu chieina pam pamda ishili mahachon sāngasakha ara. Ma, ashi pāshi chi. Ishi wunglem pāshi chi. Chi pāshi china, ishili nashi singsālu. Ishi yam sāphki chi leire. Da, ashi yamhailaga ishili, mahachon akhava sāngasaklaga ishina angpo eina, ara shong eina, khuishoklaga, ara ishina thuiyor chieina, ara wholesale samphang chi. Achon da retail eina samphang sādala. Ara wholesale market thāda ara hi thuichoda. Yo. Achon thangla i, Ukhrul kajiva, ashi mati nganinglaga pida sā chi thāda. Nganinglaga kapi hi chungkahai thāda. Chieina ara hili ithumna, hili team, ithum hili, ithumna kharing hi, ithumwui khanuk yangungda ithumwui mangāshong vision leida kajiwui khi hāng, vision khalei, sā, vision leiki kajibingva, naoshinao khanuithotbingva, mahachon shinnada, ishili shinnada, akfa ayang sāmiki kaji mailaga. Honda, hili kakahaibing hi khaphaire, yang, khanuithotbing hili naoshinaobing, lairik katamda khalei nathum hi, shimwui zakashiwui chieina shong hi yamkaida phaire. Chiakha mayarnaobingna, meithum makasā va. Marakhali meithum ma. Shillongli, avāvana Shillongli katamhaire da phaning kaji. Kala minala da phaningserki kaji. Kachangkhat eina phaningki kaji va, nana phaningki kaji. I Shillongli khi kasā, i Shillongli zamkā khamangka. I khi kasā, chipa chi nawui kili. Mina khamatui pa va da, Shillongli lairik katamhaire chi, katamhaire chi da matuiki kaji. Da chi chine. Chieina ina kahāngna. Khararchan akha maleimala. Bike thaolaga, mangkhuilaga, akui khang phidailaga, kang jailaga, bike chi speed mei thāda thao chup khavai eina. Malipnaida vāyongda chili, lungkui khani vang jaila akui hi vākazanglāk jaola. Akui khani hi, chat da vākazang jang. Chieina rākhui shokpa, chiwui khongnainaobing khi khami, ai, kongkhui shai, kongkhui shai, chieina, chiwui, chili rākhangthot khuisālaga hospital li khung chieina, doctor na, "I'm so sorry." Ai, thihaira pam ko. Akuingtong akhu sāhaira. Akuingtong akhu ashee zangkhanlaga upai maleithura. Chieina, hi hotnāsa jiakhava, fuwui akuingtong sangran chu hi. Chieina, oh, ringa kupaira. Chieina doctor bingna operation sālaga fuwui akuingtong sanghai. Miwui chi kashok sārailaga. Hapta akha chili doctor visit sālaga patient pa chili, "Kha chi kha ringphāmeila phasā?" Chi, "Ah, doctor, asā ringphāmei kharai aja." Jiakha, "Kha ili pai sāngairo." Akuingtong fuwui sānghaomo. Chieina pai sāngai de, chang. Chieina hili khalei, hili leida khalei khanuithotbing, chang. Pai sāngai kahai kuingtong chi akhala masangsa, chang. Ishiwui future hi, future hili vision leilāk eina chi ithumwui khanuithotbing khi kabing hi, akhama thuisemki kajibing hi, shimshong wholesale wui vang eina ithum tarākha akui sāngarok haira, chang. Chieina hili pamda khaleibing ningshaklāk eina ithum thāda okthuisa, ithum hi, arui hili, china, thāda welcome speech sāda, hi, khanuithotbingli kahāngmana kha avā avābing mungla pammi sālu hiwui thi changli second session li, nathumwui mathang mathang rāhaora. Nathumwui hanshai phākha seihā kasā. Hanshai phākha ichā seihā sāhaolu. Jipa chi. Chikathā chi arui hili mathang mathang rāhaora ningshi. Arui chi, amei Pakmiwui vang shida pāng phemileosei. Thank you so much. Ashu arep teokha ungli, chānhān nahān mathāmeithui. Khipā ningli rāzang? Khipā ni? All right. Ladies and gentlemen, now we have a performance. The performance, he's a singer, songwriter, composer, rightly dubbed as the Nightingale of the Tangkhul. Ladies and gentlemen, let's stand on our feet and welcome the amazing, the talented, the very beautiful Theithei Luithui. Check, check. Shillong vāshim ringphāli khalei. Ila ringphānai. Ina matailāk eina hāngkhangai, laa masāphok chaoranglaga, tuikhur akha khani hāngngaiye. Iwui vangva ina Shillong hi aja first time nei kathālala, wuklungli close sālāk eina khuiye, khiwuivang khala jiakhava, ishāvala atam akhali Shillongli tamsāye. Kala chimang maningla ishāvāla Students Union wui pioneer akhanei. Ishāvā Ktola atam akhali hi president sāsai. Chieina, wuklungli thāda connection akha khalei thāshonei. 2013 li Shillong Bashiwui katamnaowui Golden Jubilee khamayon chili, invitation la samphang. Ajakumva kharā kha makharā chiva chi matheithura. Kathāda, thuikahai presidents bing, phungvu phungvābing kala pioneer sākahaibingli malaikahai kathā phaning chinei. Anyway, ringphānai, ili hikathā opportunity khamiwui vang, ningshishire, Ojā Pakmilila ningshinaire, yaruibingli nana hiyākha ringphāda maningsakhai. Ara ra, khikha ishiwui first round haophok khavai. First round, first session wui hi haophok khavai sāhaosei. Laa rimeithuida kachungchānda shailapai atam akhali Lucas Kapingna kakapi laanei. mikyan mazangsālala, khakshot machishot sālala, pheikar mangareng sālala, atam akhali morchaili mayuikhuihaida lei. Khipāna haophok khala matheirama? Khipāna tuiyire khala malaihaira? Khipāna mashāmeisā khala maphaningungrarthura? Kasamkong akhali khakrasui ngarumsāya. Maipāng thumlala, rokshot ngacheilala, sari kayākha pholala, atam akhali khumkor nurmi ngarokhaida lei. Khipāna pāngusa chi, khi tuikhuihaoda pākhao, ning makatong sāhao. Khipāna ningrin mashungda leisā khala matheima. Iwui alunga yar kathei chi, shikha akha eina tangda shānkashap chi. Ngathothak eina ili thuikareng chi, ngaptingphur phurda mahai rikzatda leida shai. Maipā- Ngacheilala, sari kayākha pholala, atam akhali khumkor nurmi ngarokhaida lei. Ningshinaire. Check, check. Arui kakhanena, nathum chili kayāna shaikhala matheimana. Achālakha lāna, awo Yarnao Zingkhaina kapek sālāna, hithāda yu kaptingliva 1950s kathāli kapek sālālapai. Kachivali leishi, Yarnaobing longkakha sākhangarum lāna. Kachivali leishi. Kachivali leishi, okathui hili, achangkhala mayokachang, leikashi kahai, azak acham mangli leihao. Kachon maleisā chamli lāngda leikashi mathumrarthuko. Ning hi mei kachui thāhaira. Chiphanrālu thingna shākhangai pao chi. Ning mei kachui chamhairanu. Changyai shanhairako. Sangna zathaida achon kala mayokachang. Ina ningtolan sāyangda ini zatphung mayopamli kapai khaung tharan ngashanda machaoma. Leikashi asak apa, yilala ida makhuirar. Phāda phāla mathei, mikyan ma eina kachili lei, onlei kashi, kachili lei, onlei kashi. Ningshilāk haira. Arui amei Raikhana sākasā leishilala masāpai. Sāmihaoga. Hili leida khalei khararnaobing kachungchanava shailapai laa hiva. Achālakha laa sāthuihaokida cover nei. Leishilala masāpai. Leishilala masāpaithu nali. Pāngphalungra akhama zimiksholi. Achiwui okathuili ini mamahai. Sākashi athumna inili mamayā. Kazing kumuda chamra khongli shitra. Kha iniwui leikashi mahanungluipai. Makhanangli asa ini pākhailala. Chara matālui asa thuikahaiwui vang. Mahāngluingai kakapang shalam tui. Kahāng phalungrali masāpai nali. Zathu kainawui eina katāvali. Ngareiung milu tui akhamang hānghaoga. Kazing kumuda chamra khongli shitra. Kha iniwui leikashi mahanungluipai. Makhanangli asa ini pākhailala. Chara matālui asa thuikahaiwui vang. Leikashiwui ningkachot hithāla. Thukmeiya ningkachot chamatrulila. Kaphung tolila lāngda chuimeikharā. Ningkhumada chamra khongli shitra. Kha iniwui leikashi mahanungli pai. Makhanangli asa ini pākhailala. Chara matāli asa thuikahaiwui vang. Chara matāli asa thuikahaiwui vang. Ningshilāk haira. Okay. Thākha ara next li kārā sāluike. Chili laa chungmeikharda kasāra. Ningshinaira. Check, check. Aton Theitheiwui vang akhashi pāng phemiluisei. Awui guitarist pāwui vangla. Arui chili laa sāda kahai chili kachichāwui thāda iwui vangla tik chi chi leiser leirisei. Kha mayarnaobing, ara chili pamda khaleibing vangva khungkhor nurmingrokda chimang phaptā chithākho. Ningshinaira, Achon Theithei Luithuili. Aruila, local artist wui eina nganāluiseyo. Shillongites? Yes. We have The Tricks with another performance for us. Let's welcome The Tricks on stage. akhamangla matāthuikhangai, mikhip khamangla makhuikhangai, pheikar khamangla mazatthuikhangai, nang ngalemli ngasopamda khararchan sākhangai. Ringmeimang shang thāda nangli kashimān, leikashi hila matheihaira ajiva. Ngahān khangaiya, ngahānmilu, khangatam maleila ngahānkara. Samphang ngasakmilu iwui kachihān hi. Minute akhamangla matāthuikhangai, mikhip khamangla makhuikhangai, pheikar khamangla mazatthuikhangai, nang ngalemli ngasopamda khararchan sākhangai. Ringmeimang shang thāda nangli kashimān, leikashi hila matheihaira ajiva. Thank you. Wow! What an electrifying performance! Woo! A round of applause for them again! Arui khipāli kāngasakngai? Khipāli ni? All right, all right. Next up, we have a performance from an icon. He has graced stages all across India, even in Dubai. And every performing video of him that lands in YouTube ends up getting more than 3 lakhs view. You know who I'm talking about? You know who I'm talking about? All right. Ladies and gentlemen, let's all stand up on our feet and welcome the one and only, the iconic Pakmi Mahong. Ai, ningshi, ningshi. Zatkhanā kathei minu. Ai, Tangkhulnao hi thālei jila ina chieina cities li khavāli zatkhanā hi. Kaikhanava, cities kaikhaliva, ashiva, thāda sāda khalei hi pāng kapherāne. Kala hi katomrāne da kaphe kasang, oh, da vaokhami leiphalung jila. Chang khangachei eina wuklung eina. Kaikhanava, hikathā hiliva kaphe jimo. Khangachei eina laa sālaga kupkhareo da kaphe jimo, aina, chiruda da, ha, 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 da kaphe leipam. Da chini kha, phaptālāk eina zangsā chi phālāke. Rao mayarnaoli somiranu. Arui jinglu hi, khanuithot chi, arui hili naoshinaobing sāda khaleibing chiva. Ha. Hi, kateopa shila? Hai, rao mayarnaonala khamashung tuim tui leite. Khampinao ni jimo. Ta ina Khampili khavai, Khampili khavai mi haklāklāk hai tarākha mathei thā jila. Ai kha, athum chi smart sālāk eina yanglu, naoshinao khanuithot sālala, hili chiyākha smart sāda thāda vaoda da. Nimshimpi eina, MOC wui laa kasā chi. Nimshimpi eina MOC pa, aniu pa athumwui kasā thālaga. Yo, kham, chap kasā chi chang. Chieina okathui hi duplicate hi, duplicate hi ngamānnaida original matheikharar ara. Ma. Ta chieina chi pamna ithum kharing kharakla chang. Kachina original le, Vareshi original duplicate, kachi khikhala jila phāmna, ngamān sārai da ra chi chinu chi. Duplicate na singyui kahai okthot. Mo. Achonla i ngamanlāk kahai kathum sāsā jide. Laga khani chiva iwui khamatuili tampam ili themmei khar kahaira ato. Thākha va i ajakumna laa sāwui athum kakhuihaoki jina. Ta hi romrā lāk kahaina ta vai. Hi ina kasā ipa chieina duplicate hi makhalei maleimala mo vai. Duplicate kaji tuiyār ithum lairik rātamkhuilaga aya chonta achāwui eina thingna rāhāpinglaga hanchāman khangarui. Yang, hanchāman naning jiakha achaka hanchāman horzak ji. Khorphungla duplicate la leilui ji. Duplicate hi matik chālei sā jidala ji. Atang hili, hili sākha rāyanglaga, hi surrounding hi rāyanglaga, oh, hibing hi ramthing mang eina leida khalei hi. Hili leida khalei hi, hili avawui changla makazang ngalānaola rarnai kajibing hi. Hi lairik katam jiakha hostel kashok lan tum hi. Amei, han khayor kathā kazang ka, hostel kashok ka, jiakha hili lairik tamlaga rarchao kahaida, hili ta pam kahaida ta. Confuse sāna jilan shu hi. Hostel principal. Ajika, thāda, akharang rā lairik tamkhui khi sālaga athumna government service samphanghaoda athumli fuvā chieina, akharali ta khangthān thāda ngthān zatda khalei tun tum hi. Ina kahāngna Tangkhul ngalānaobing chi chithāda khalei jila, tamkhui shikhui sāhaora, laga akharang rāna thāda, ot sā kajaina thāda athum interest, athum ngalālaga phaningsā, tamkhui kasā tong kaji, akhur chuilaga chi phasārhailaga akharawuili, alam masākhangai chi akharawui interest chili thāda shurchui kahai lei. Rākhalei te, chieina ina ishipāli kahāngna. Na i chim thāpailākmara. Nava nawui sākhangai ngai chi sāki jina. Ngayā maungpilu. Ha. Ojā ara chang duplicate hi chungnaida ara hi. Khangamana khi kaji chang. Ari achon thang hi ina. I khuram vaora chieina. Ngayā shong chi pilaga thāda, thui kaji thāda, ili thāda, mai hi thāda kharingshi haida ya. Hi chi hutlaga yang. Hi chi hutlaga. Chieina, ara thāda, ai, thāda, khikha khanamra, thāda pam chi. Ara mang thor thui yang chi, mikor drop sātai sā chi. Hi mik pa hi, mik right side pa hi, thāda, chotai sā chi. Laga ara amikla blink sālui chi. Chieina ara blink sā chieina masi direct rākazang hi. Blink sāmada rākazang khup receive kasā. Chieina ara ringshihaola. Chieina ina, hi akha leira, da ina. Yangpokpiwui doctor li zanglaga. Kathā kahaila kha chi. Osh! Nu hi. Mai hiliva, ojāna theiteira doctor sāhaoda hi. Ana, i theihaira. Mai theihaola. Chieina hiliva facial palsy pil da hoi mo. Da ithum hi matheilākla. Ara hi, hiwui thingnirabing. Nawui hi, hiwui eina thingnira kahak kapawui, na chiwui atungchangli kahak eina kala ungpak kahai changli akuna rākhamakeni. Chieina akuna hi changwui ngapak khavaiwui, ngapak khavai kahakpawui changli rāmakei chieina, makei khakhanapa eina ara chiwui athingnira hiwui kateitenaobing, muscle bingli control sāda khaleibing chi yangkupkahai. Chieina athang hili, athingnirabing singtitlaga pamkasā chi. Singtitlaga pamkasā chi, chosāraida mikor longla, athing tāsar kahaida. Chiwui ringshi chi khophungla mamachuppai chi. Khophungla machupkha masi leak sāhaida thut. Chieina ina chili thei kajina. As! Okathuili, inava khareliva, khamor kathā hi kannamara. Na arap hak kathā hi kannara da theira. Arap hak hi kanna da theila hi. Chieina ina kahāngna, Shanaova nashimān khavai, naoli nashimān khavai, ananao, hi, ananao, nakuinao kahai hi darkar sāhaola, purpose serve sāla. Mayarnao hi khiwui vang khala da phāmathang ja. Da mayarnaoli hi, hili ananao kāngasakda khalei hi, khangamānna sālaga kateonao kathāda kāngasak hi. Da awui ot hi khina jang. Ina phaning lam khuili jidira. Ara phānao kathāthā, ananao kathāthā, hi khiwui vang kha, pa phaninglaga aruila, ojā, athum doctor na kha hāngmilu chiva darkar sāpa jang. Kha mashoilākla. Ina ara chi ili hili ungsheng chieina ina thei chi. Oh. Thingneira saikora, aphinao saikora, mikhānao, hinao hi mikhā, hili, kateokha, awui thingneirabing hi, kateokha shaishi kahaina, aphibingwui pangshap katong suitailaga, mikor maphungrarla, masingrarla, chihotā kahaina, masi khuishing chieina ara chiwui, amik sip kasā, khi kasā, mathang mathang chiwui, khophungla mashaipai sā mamakei kapai khi, mathang mathang chieina, phasāli mikahai, ithumwuili nganarda khalei tong kahai, akha eina akha hi cooperation leingarok sālaga, support mingaroklaga, athum hi okthui, darkar mangasā yur akhala mazangmala te, kaji. Chithang hon eina ina mikorli sakta kakhui chi kapai mi. Chithang hon eina ina jang, mikhānaobingli sakta khuipai ni. Da chieina, arui ithum alunglila, iwui darkar kasā, nawui darkar kasā hi, nawui purpose, iwui purpose hi matheirangkhava, okathuili chihokra nawui purpose, iwui purpose hi matheirangkhava, i hi kayākha sakle, na hi kayākha sakle chi mathei chi. Ni purpose mathei khak thikhaila shokfuki jila. Kaji i sāki ot mangā matheida matheila. Chieina, ara ina nawui purpose theikha na hili saklāk eina kakhui thāda, ili saklāk eina khui thāda, hi darkar sā chieina. As. Thākha akui hila saklāk eina khuira bai. Da. Ara iwui hi sakna da khuihaida ara. Ngalā lam khuingai va thuk jina ara. Oh, da chi mahāngmala. Khristana hāngda kahai, ina rānanaili, ina rānanaili nathum hi mili leikashi pa hailāk hailaga, nathum khalattana khalattali leikashina tekmateimei kharao tang. Ara i hi miwui ngasaoki chi tan jila ara. Zaka ngalānao khararbing, ngalānao hili khararbing jang. Thāda phuthuila pharak taoki kaji khikha hi jina, da ithumla chithā sārmeiya. Jang, i hi awui vang, miwui vang teacher masāthura kajiwui. Jang. Chi last li manuk thibing chi zangfu te chi. Da chieina ithum hi akha eina akha hi darkar sāngarok kajila hi. Aja hi ithum hili zipda khalei hi. Ichāva mang chi kyo chokra maningla. Hi akha rākazipda khalei hi, awui talent hili akhana showcase sālaga hi sāngarokda khalei chi. Ithum hi yanglaga, kayākha ringphākhala jila mapung phākhangasak hi jang. Aja aya hi nashiwui, nashina iwui shongzali flight ticket Imphal to Shillong hili kakmihaisā chi. Iva vātonglaga ngakhak thingai. Aircraft teomeikap kaji. Window eina ngashanchoklaga angchang chili ina shokpar shap kaji. Ma. Hai, marakhali pamsānnaida awui wheel chi marnā ningai kaina kaphāmi jina. Laga ning akhanali ur, ur jang. Apai, teona haida muiya thāli vākhangtak chi thāda khi yang. Chieina ina, ai, crusade vāki kajiliva Shillongwui flight tongthura bai. Hina Varivarali phaningungmei. Aya. Nava kashi katā phāpaina, thāda, tari eina coffee nao mangkapaiwui tanja masamphang jina. Kashi katā chet, kang, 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 kang. Oh, kasā khavā, i, ya, kasā khavā, kasā. Mirin hi iwuili maleithura. Yang, Hishong yangshok, hishong yangshok. Pai, laga chila pilot pa chila shanao sāsālu. Tangkhul shanaoli kachipat tala. Tangkhul kitchen mangli shichinda shanao hi. Rice cooker sāda. Arui hili preinao zangda khaleibing hila, aja hili, ngachin hili phazā khai tari hai machin tum. Zat mahāngthu ji ji. Arui nathumli yangkha kongsangnao hi ngachang chālaga, nathum hi church li shunki kaja awon thāda leida. Arma kitchen li shun sārāra nathumli. Chieina, thāda ngachee chi khatān iva kapaida. Theitheiva. Hānghaoke. Ngachir shangnai kha. Chieina, ai, ungshungrat, ungshungrat. Laga, ila ungshungrat, ungshungrat lei jinda. Kateonao chi, thāda, oi, thāda kasā kapai pamli kaphar tala. Ara ungsāmara chi, thuikhit khui hi. Aya, aja Shillong kapai chi maphaningsām. Kha! Ning hakkapai khalei sai. Ina Mumbai li, Delhi li, Dubai li, aeroplane kahak hakli tao, thāda, zang, thāda khalei chili. Athum theikhuiya khalei ne. Ina zatung zada khalei chili, kahak kahak chili zatsālala. Ning, thāda, ning, mi chili zatda khalei chi, khararnao chang air hostess bing khikha bing chi, pilot bingla tui matuingai ta, mamatuingai ta, ai, where landing, one shot, shot, land. Ada, sa, 5000 kilometers, thāda, kopai, khikha matuikhala chi, akha masā. Laga, air hostess bing chila, ayarli khikha zatda khalei bing chila, thāda, thāda, khara ina khang, hāngnaida thank you, hāngnaida thank you, value makhalei thank you hāngzat. Khayang ta makhayang ta, tolopwui thank you sāmo. Tolopwui thank you sāhaida. Hithālaga, hithāla shangkahaina hi thank you kahāng chi. Kha, Shillongwui aircraft kateonao chili. Zatlāk kahai ina aeroplane tongthang eina aja rāchungda tongkahai chili air hostess ngalā mathāmeithui chi aja zangsā chi. Yang, ila kasuiraina, ojā yangkakang sida. Pak! Tai kawa, awui ngalā khamathā chi. Kha! Ngalā mathā, mathānaiya da khayang vāhailaga, okathui morei mik china, amik chi azingshong khuitao. Chieina ina, hais! Na kapā thai. Sālam khuim ko hi. Chang. Chieina, ai, yaronnaobing, yaronnao, thāda thuipopbing, o, khi, ya, athum mang leira da phaningsai. Gaharnaobing amik hila azing tāzālāka. Ojā chithā leikapta lam ningla. Ta aya hi chithāda, iwui experience chithāda kalaga ringphāla ringphālāka, kachotla chotlāka. Chieina nathum kachikathāna ning mapharākhuirang kaji leiakha, Shillong to Imphal hi tong tong jilu. Chili pharākhuihaora. Matang matang sāsei ithum ningshihaira. Make some noise for Bukmi Muhong! Ara question house, ning tharlāk eina ngahānkālu. Ngalānao kayākhana thisanghaira? Thisanghaikha ngavaomilu. Preinao kayākhana igaharali matheirang, masamphangrangkha Bukmili samphangsāsi jida lei. Thank you, Mangami. Up next, we have a five-member band whose equal love for music, especially in the rock genre, brought them together into forming a band in the year 2021. This band takes their inspiration from famous bands like Coldplay, Linkin Park, Guns N' Roses, and several other artists like Jon Bon Jovi, Bryan Adams, and so on. This band is none other than the Scarred Anthems, who wants to give hope to the broken people through their music. Please welcome the Scarred Anthems on stage. We've been down that road before, but that's over now. You keep me coming back for more. When I'm lying here in your arms, I find it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. Oh, once in your life you find someone who will turn your world around, bring you up when you're feeling down. Now nothing can change what you mean to me. Oh, there's lots that I can say, but just hold me now, 'cause our love will light the way. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I found it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven. I've been waiting for so long for something to arrive, for love to come along. Now our dreams are coming true, through the good times and the bad. Yeah, I'll be standing there by you. Baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I'm finding it hard to believe we're in heaven. Love is all that I need, and I'm finding it there in your heart. It isn't too hard to see we're in heaven, heaven. Oh, you're all that I want, you're all that I need. Yeah. Come on. Some feel love, but some don't. You know what? Because they're hurt. They've been hurt. They've cried many times. Right? So you take a step back and you say, "You give love a bad name, baby." Oh, baby, you give love a bad name. Shot to the heart, and you're to blame, darling. You give love a bad name. You got it. I play my part. Darling, you give love to the heart, and you're to blame. Darling, you give love a bad name. I play my part and you play your game. Darling, you give love a bad name. You give love a bad name, baby. Thank you. Check. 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 Wow! What an electrifying performance that was! Did you guys groove to the music? Wow! One more applause for them! Wow. Mangami, just take a look at my hand. Oh my God, you got goosebump. My God! Thank you so much. Ara khipāli kāngasakngai? Rubber band will come, rubber band will come. Now, next up performing on the stage, we have another icon artist. Her name is Theithei Luithui. Athang eina English mang eina sāda pena yang. Chieina, mayarnaola, ngalānaola, Theithei Luithui vang pāng pemmisei. Yaruili interrupt akha sāuke, arui set up sāmahung leilakha, ishi TKLS wui Diamond Jubilee wui souvenir hi ayarli yormida lei, aman hi kachangkhatva shāmatine, kha aja the day sāhaokida, yaruina khuilaga aman mikhangai chi mipaira da kachishat sāne, ningshilāk haira. I prepare for that, right? Check, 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 check. Lāngnā yaosei. Kha ina kasai kayangkha funeral service li kapam thā ho. Iva. Arui band laa kasā chi ringphālāk eina akhanukli ngalonglaga ima eina pamkahai ko. Kha yaruili akha khipā. Khangalong theilāk ko. Serious sāna da katongkha statue thāda pamser chi yang. Katongana ringphālāk eina enjoy sāngarumkha laa kasābingla ringphāi. Yangla azakla matheithura. Anyway, arui bava, iva Tangkhul laa mang sāki kajina, iva laa mang sāra. Chiva chi next li sānaoki kaji tai. Arui tuisinga sāra, laa hiva ithumwui society li akhavabingna akhava masākathei, ithum kashurabingna kashur masātheimanei, akuiva sāngaisera yang, chieina chili ithumna power hi abuse sālaga, mathāda mashitin theila ringda khaleiwui laanei, tuisinga. Ningshilāk haira. Ara, thuilu, thuilu. Khararchan hi nathum kayākhana familiar sākhala matheimana kha, ithumwui folk tale li base sālaga kasā, kasem laana. Akharana rai vaoki jihaoda, a hi malung ringlāk eina apreivali meithui machonmilu da khamathotna. Apreivali mathotla apreiva hi mashālākthuwa. Kha akharana kathākhala jiakha awui intuition chini kha khi honikhala, awui wuklungli a hi rai vāhaiakhava mahanungmara, a thilaga, chāda vāhaora da ningliva akha phaning china. Chieina ana apreivali kapang tui hānghaihaoda malung ringlāk eina khamathotwui laana, kha apreivana mathotla mashāthuwa. Khararchanwui version khanina akhapaliva apreiva hina khiwuivang makashākhala jiakhava, hila akhara thākhamei eina horzakhaina, ikhara hi akhama rai vālaga, raipamli vātheihaora, mahanungluimara kajiwui wuklungli a hi khanangnaida, kapi chieina ningchotnaida thāda thikahaina chi. Khararchan chi chithāi. Chieina chili base sālaga kakapi laana, thuilu, thuilu. One, two, three, four. Thuilu, thuilu, leikashiva. Aja Ningshinaire. Samphangser nawui vang, laa hi thāda sarcasm, ithum sarcastic lāk sālāk eina ithumwui society li kaphok laana, khiwuivang khala jiakha ithum society hi, everything is wrong with our society now. Ngachamsei chila masākhuikapai atamna, chieina mayā maphākhuilākla ringda khalei society chili kaphokna. Miwui kuihon ngahon kazat atam maning ithum saikora. Kazing taiwo reishi useimai ngareiwo shimshon. Leikashi ngasotnao na ngaraili. Zatrot haibashine khipāning apa. Samphangser nawui vang kapai. Leiya sor khining ringshi sāshi ngachā ithāva. Yorzāhaona wimai, otsak eina, khamor eina, shokthui matui. Kasā kazina ma, maning makhong, itaona nathei. Shimān serhaira ithumwui wuklung. Kachili chāvāra ithumwui imai. Samphangser nawui vang kapai. Leiya sor khining ringshi sāshi ngachā ithāva. Mashikhui khararbing na machonmi kahai khamashung shongfa. Kali vāhao atomwui themsak iramli ngashankha. Ningtun kachang yākhi eina masot khavai. Ada alam makhui apong khi leilui. Samphangser nawui vang kapai. Ningshinaira. Laa hi kathāda rāshokli jiakhava, hānglāk jiakha aya kapi kakup kathānei. Aruihonwui, ithumwui situation Manipurli khi shokla chi katongna matheimanimanei, ithumwui rai hi sāda sāngakahainei. Chieina iwui ningli kachungkha sāzai, kala ninglila machuk kakhuila rāzai. Khiwuivang khala jiakhava, ithumwui community ngatei ngateingaroklaga, hiyākha mashit manolaga okthui kasā hili, rai hina pangshap kasingabing vang eina pailāk eina katonga khuithuimihainei. Shimruno thāda ithumwui manglā shimānmikahai mang maningla, thāda mirin katonga hupvu thāda chili kupsangser kahainei. Chieina ina machukkhuilaga, chātui ngatei ngateingaroklaga, hiyākha leishingarokda okthui kasā atam hili, pailāk eina rai hina yangshat sāngasakhaowa. Mashitmeithui kaji shimkhurbing eina tangdala athei asā hi chātui ngatei jaokida yangshingarok haowa. Mashitmeithui chi ngasotnaobing eina tangdala, chiyākha hanmishaingarok, kashakazā ngarongngaroklaga, leishilāk eina shimkhur thāda ngasopam kasāla saikora kaimikahai phaningvālaga ili ning sāzālāka. Kala machukvālaga, ithumwui aruiva chātui khangateili shoka kajinei, kha ithum alunglila mashokpaimana chi maleimanei. Chieina machukvālaga ili ningli kachungkha sākazā rāzai. Kha chili ngasoda ithum hi hope la leingasakngai, khiwuivang khala jiakha ithum hi mi katongana khokkha sāda okthuiakhava, makhamathā system hili ngaraраkhava, ithumna yuishappai chi ninglila chiwui kachihānna samphangngasakai. Chieina laa hi thāda kapipilaga aya eina tangdala lyrics hi modify sāsālaga thāda laa kathar ina ngasotpali, guitar singmida khaleipa, ali kachungchāna chaonao chaonao da zatei, arui na mihaokai. Aha. Talented sālāk kahai guitarist akhanei, chieina ina ali thāda laa hiva thāda sāngnaosinei, khikha mathāmana arui semkhui ngalāngla sāhaosei, khikha mathāmanei thāda shampat kahai laanei da, inini thāda ngalāngda tamkhuilaga sānei. Chieina laa hi Semkaluishitrai, chi aming laa katharnei. Semkaluishitrai. Three, four. Oi, zafakai, sākashi mirinwui shimphung hi eina, mikhayip khali shimānhairasā. O ithumwui shim kaho, semkaluishitrai. O iwui shim, urukhawok pamsā mathākhuida, semkaluishitrai. O ithumwui shim, makangkhamei pakra shunkhuida, shimkhur ngasotnao nothā phungda, chuihaira kongrāka phung makānda, leishatrom khuiphungda, kachihān khalei ram chili chānthuihaira. Semkaluishitrai. O iwui shim, urukhawok pamsā mathākhuida, semkaluishitrai. samphangluinaosei da hāngngai mangmada. Malenga pao hao yangshat lungli. Nganālo thongyang, mashum nirnir ungrali. Chamarai tei kazat maning. Semkaluishitra, O iwui shim. Urkha wakpam sāmathākhuida. Semkaluishitra, O ithumwui shim. Makangkhamei pakra shonkhuida. Ningshilāk haira. Okay, ara love song akha sāluihaosei. Love song masālākla maringphā yang. Ila love song ningchānglāka. Okathuili apam katongli love song manganai ning chi maleisālapai. Chila matailāk eina love song ngasengsenglala kaphaning kakaiwui laa nganaimeisera. Kha iwuiva kaphaning kakaiwui laa maningkho. Mi akhali ningchānglāk eina admire kasāwui laana. Nathumwui ngachailila, arui yanglaga khanuithotla kachungkha rāda lei, khararnao mang machila, shimkhur mangla maningmana, chieina nathum ngachaili yaron ngalābing ngathumthum eina riyangroklaga, ningchāng khangarokla zangkha mazangkhana yang, ila matheimana. Chieina thāda, atam akhali ithumla, nathum thāda nganui sāhaokida, mi admire kasābingli wuklung meichuilaga, thāda panglāk eina ngānlaga chuilaga, ningchāng chi, chi phaningungai. Chieina nathumla, arui alung hili chithāla leilapai. Da ithumna mi akhali admire kasāwui laana. Ningli chuiya. Mi thingthingwui lungli yangkha eina thei, na ningshat iningli tipsang tithai, namangli phaning ningdolan sāpam. Imang eina iningli chuiya, ajikhun pei da chuingasak, makham kharariwo, langmei kachui makhamrama. Kasi kasā kānthui kahaila mathei, inali samkhangai pheipāng honkasang, hithā phalungla wuklung mei kachui. Iwui vang ritnaiya. Iningli chuiya, ajikhun pei da chuingasak, makham kharariwo, langmei kachui makhamrama. khangasung thāda. Iniwui pheikala ngasunpaishi che, nimshimrali vānaona chirkakhui. Thāda chirkhuingai. Inili chia, achi khampai, da chuingasai. Makham kharar iwui lungmei kachui, makham ramai. Inili chia, achi khampai, da chuingasai. Makham kharar iwui lungmei kachui, makham ramai. Ningshilāk haira. Check, check. Wow, achon Theitheiwui vang akshida pāng phemili osai. Okathuili achon Theithei hi akhamangda leira. Ali khangshur mi mangmamrao ne ya. Thāda Nightingale of the Tangkhul Music kaji hi ya, awui vangla ko, awui vang akshida phemili osai. Thank you. Are you guys having fun? Are you guys having fun? The evening is about to end. The evening is about to end. But I want you guys to rock now. The evening is about to end, so I want you guys to go crazy, to go wild. For the evening is about to end. Can you do that for me? Are you sure? All right, all right. Next up, for the last performance, we have an amazing band, a band which is recently formed by six members. They focus on classic rocks. Ladies and gentlemen, give it up for the one and only, the Rubber Band! Check. Yeah. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. So come on, take your time and dance with me. Ow! I saw him dancing there by the record machine. I know he must have been about 17. The beat was going strong, playing my favorite song. I could tell it won't be long till he was with me, yeah, me. And I could tell it won't be long till he was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll. Come on, put a dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come on, take your time and dance with me. Ow! I smiled, so I got up and I asked for his name. That don't matter, he said, 'cause it's all the same. Said, "Can I take you home where we can be alone?" Next we're moving on and he was with me, yeah, me. Next we're moving on and he was with me, yeah, me. Singing, I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come and take your time and dance with me. Ow! Said, "Can I take you home where we can be alone?" Next we're moving on and he was with me, yeah, me. We'll be moving on and singing that same old song, yeah, with me. Singing, I love rock and roll. Put another dime on the jukebox, baby. I love rock and roll. Come and take your time and dance with me. Come on! I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come and take your time and dance with. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come and take your time and dance with. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come and take your time and dance with. I love rock and roll. Put another dime in the jukebox, baby. I love rock and roll. Come and take your time and dance with me. Hey! Okay. Oh, the next song is called 21 Guns by Green Day. You guys know it, right? Okay, let's do this. Wait, I'm not ready. worth fighting for when it's not worth dying for? Does it take your breath away and you feel yourself suffocating? Does the pain weigh out the pride? You look for a place to hide. Did someone break your heart inside? You're in ruins. 21 guns laid out your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. You and I. You're at the end of the road, and you lost all sense of control, and your thoughts have taken their toll. When your mind breaks the spirit of your soul, your faith walks on broken glass, and the hangover doesn't pass. Nothing's ever built to last. You're in ruins. One. Come on! Laid out your arms, give up the fight. One. 21 guns, throw up your arms into the sky. You and I. Did you try to rebuild your life when you burned down the house and home? Did you stand too close to the fire like a liar looking for forgiveness from a stone? Ooh, yeah. When it's time to live and let die, and you can't get another try, something inside this heart is dying. You're in ruins. Come on, sing it. 21 guns, laid out your arms, give up the fight. 21 guns, throw up your arms into the sky. 21 guns, lay down Wow, wow, wow. That was indeed an electric performance. Make some noise for Rubber Band! Once more! All right, all right. Arui chi zangkha chili kuphaosa jina. Kha athang chili, amei pakmili thikasang lanao khipā meilei, jilaga pāngkhang kakhani. Preinao ning makathibing khipā meilei, pāngkhang kakhani chieina, amei pakmina thākha athumli salam sākhuilāk haoki da hāngdalei. Chieina aruila amei pakmi kālira. Make some noise for Pakmi Mahong! Chieina ina kahāngna, program hi khanukshong hi ngarānngai hi makupranga, chi kha makupranga da hānglu. Angtakli makuprang kachili phat, phat kajipa hi. Aruiwui naoshinaobing chi. Khailen eina phone sākhuiphok kahai atam hili. Ara hi atam rākahai te chang. Chieina, nao khani yaothuikhuida leisā chi. Ani mashitlāk jin. Mashitlāk chieina, nao akhapa china, nao akhapa hiva, ning machinglāk chi, khanganālāk chi. Chieina chipa chili, ngasonao chipa akhapa, nao akhapa chiwui ava china, ngaso kazat chi, thāda encourage sālāk chi, ali ngaso ngasakngailāk chi, miphao mo, lairik themhao mo. Chieina, awui naopa hi kateokha, thāda, kathā khala. Theili ya. Chieina ara, avapa china, Themreichan, ara acham phapa chili ko. Ya, Themreichan, ishinao hili mathālāk eina ngasolu. Ya, ava achak chak shingai dangkhak thingai da lei ko ava. Ava akhana anaoli, no, chi. Inaomayara hi achak chak shingai dangkhak thingai da lei ne. Chieina khamathāda ngasomilu. Da kahāng. Ava encourage makasā chak lei jila chang. Arui hili ngalānaobing, hili kasā kahaibing chi, kachikathāna thāda ava khikha, aya kachang tai, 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 da, chak phaning lei te. Chieina, thāda ichāwui ningsang chili katom mi chi phai jila hi. Arui, ina kasā kayanglaga athum chi iya, first mangāwui ngalānao khani chi iya sponsor sāmihaosi ala da khuihai te arui. Chiwui eina ina laa kakap hi, Kongyaonao kathāda, kahāng chi, dang, marān kahai dala akha ina kapi. Marān kahai hinava, arui Kongyaonaova ngalā khamathāli Tangkhul appreciate masāthei dala. Dang, chieina khamathā hili appreciate masāthei chieina chiwui chi maringphāmada khamathāli appreciate kasā akha kapimihai sine da, akha kapi. Arui marān kahaipa chinava, Bible wui prodigal son va hokzat vāzālaga ning aphaning-khuila hanunghaodala. Aja iwui marān kahai lapa hi hokzat azā athisang kahai. Hokzatla vāzā, kathila thisang kahai. Wow, chang, phaningkhui, phaningkhui jila. Kha hankhaung chi huinahaira sāda. Iya, sharvawui sokhami kakahao chong. Da, petli atam chi ning tekhangaiwui, ning tekhangaiwui, pastor na seihā sāmilaga ning chingri eina thivāhaoki kaji tanja lam samphangda, kahaonalaga thāda ning mungla thikahaiwui. Chinu. Chieina arui hi, ya, athang ithumna laa hāngna hiwui khipen ni, ai, rubber pa maningla, plastic pa, plastic wui pa, athang akhawui, akha, ha? Oh, Scarred Anthem. Scarred Anthem wui drummer. Bandage neilaga tangphit pam jim thaimla. Chang. Chieina hili arui, ashiwui vocalist pa khikhabing chila. Yungnu talented sālāk eina Bryan Adams thāda, shepshi thāda, chap sā, sāshapla pamda lei. Laga tara vākhuili, okathuili tara vākhuili, chia speed thaopailāk jida chi. Kali pamlei khala pe chi. Da, chikathāla shokpai, chang. Chieina hokzat vāzālaga, vāthisang kahaila shokpai jila. Maningshar kha. Kaja mikumo hi maningshar kaji shok, so, iva iya ningsharlāk jite, ara thangkha ina kahāngno. Yangpokpi bazar li zanglaga i hi chiwui hotel li zangpamnao, zangpamnaolaga hanshok, ngayā shong hi iya huida pi khangchaina. Kaja iwui hiwui, kuintokwui, arui creativity wui compartment budget pung paro kathāla shok jino. Chieina iya huida mapam khamasāpai jila jang. Chieina chi pam jiva, ara pung 3 tākahaina, pung 3 tākahaina, ara chiwui, iwui, thāda ili silent rākhamanak chi, thāda silent rākhamanak chi, thāda shoklaga, ili iwui heart chi thākkhangai, thākkai. Pung 3 linda, chieina ina window chi vāshoklaga masila kapam kane da pam, thālala heart chi thākkhangai thāklaga, silent rā chup chup shokhaina. Chieina hi makānamra, heart kathāwui ya, phat ngasāmlaga thāda chili tui khikhala mahāngkhuila, thāda thihai kapaina. Chieina, akhamang thor kalika, iwui room li zangshoklaga, pharak matākapai da dress shinkhui sārao kane. Da. Heart sāhaomo. Da khaksui hiva, kashika khangsam chi phat kathilāk chieina, kathili arama, kapi mathuilāk tu chieina, khamong kathang khaila zang chi, underwear man pipamsā chi, yam chāluimara da. Ai, ina iwui dress sang kachak chak hailaga phuihaopa, masangmane, kasangpa sok sanghailaga, zatyangla. Da ila thāda, bed li ready eina pam jine. Laga ningli hāngphat kafu pamda khaleine. Ngathor thui chi, mathithu chi. Da hi mikumo hithā jida, chieina thikhangaiwui, thāda, i thira kajiwui ningrin eina pamhai kava mangmarngai jida. Chieina i hi, ina laa akha kapi kathā, o, khikha kasā hi, machuk tara, machuk kung, machuk vā, machuk vālaga, thāda mirin hi, da hi khuiphungserlaga kali vāhaoki kaji. Da phaninglaga, arava, khikha lam ningchāng. Zat lam zanghai thu. Ha. Ai zatla ili, zat zatlu ne, yaronnaona zat zatlu je. Iya, ningkhāne. Ara ithum Hindu wui lungguili seinai hai kharor thāne. Ngalungli seinai hai ror pamda khi rarsangluiki da. Shapai zat chi. I manglāwui. Ai, athumli matuimida leiwo je. Kaja ishiwui katamnaowui Diamond Jubilee hiva. Nathumna tamsersā jila hiwui kharar katong hi. Ai, ara chili kapambing hi, aja nathumbing, khanuithotbingna, khatālaga, athum hiwui khararnaobing, thāda, side akhali pāngva kaphe khararbing hi shongpa haisi sikja. Sāsi laa kasābing chila kha ringphāmeiki chila. Ai khararnao jiakhava, thāda ning machingnā kahaibing chili ojā, yang. Khararnao ning machingnā kahaibing hi kasak leiwo. Khararnao kapā kharop hi phāmei chila, yang. Laga ot mathālāk eina sā, pā kharop, pā rop thei, khanuithotlila zangthei chi, hibing hi zangtheilāk haola hi, hili pamda khaleibing khararnaobing hi zangthei, chimshi khipāna hi, sā pammira khala kupai dangda jang, ningshinai. Nathum kathā khararnao leikasā vang aja hi athum phaningkhuina hi. Ara i hi akhama unghaosāda khaleine kha Freddy li na, i Shillong outskirt hiva matheilākranga. Chieina outskirt yangngai, police bazar chila hi. Hikathā hili yangpamda mayang mang eina. Iya hi Khasinaobingna pamser leira da phaning jin da kajiva mayangna katongkha singlaga pamda khalei theilaga, iya hili lam yaoshokngai thu jine. Chieina ili lamhāngli thanvālu. Yang. Iya ngalunggui thing meirong kathā yangngailāk, chieina iwui shim thing ngalunggui khikha leikasā katong chi chikathā eina kop zatser de iva. Kajiva va, lastly, chiva iwui culture sā jila. Iwui culture kali lei, kali jiakha ngahongli lei jila. Kachi thāda manluiya. Ya. Ya, ithum Tangkhulnaowui culture, iwui culture, nawui culture hi city li maleimanei ya. Hi ramthingli khaleina da kahā, chang, thingrongbing, vānaowui aha, changkhu aha, Hi katonga hi ithumna ngachāda khalei, ithum sāda khalei katonga hi ramthingai khaleina. Chieina ramthingaina ithum khamateka ngahongwui eina ithum mangapakpaimana. Kaje ithum chi identity khangapakna. Chieina Guruli, Guru ini laa kha, chi laa kha kapida. Guru, ngapakpairala khamateka ngahongwui eina. Kaji. Mo. Ara phaptāmana, arabing phaptāmanaora. Chieina ina Friday li, ai, ayarli yaothuisa da hāng chieina, ana, SE Sunday thangwon, youth musical night na wo, music, ai, nu postpone tu jimnimna kharewui pa chi yo. Then church wuina da, church wuina da, mazatpaimara da hāng jida. Yang. Chieina, nimne, na kathāda ithum thangkha kaka hili chi mathānvāngai jikhala. Yang, Khristawui, na, Khristawuina da church li pamlaga na ithum hili yaothuiki kaji, ithum khangachon darkar sālāk kahai pa hili, ithum sāda mathānphungngai jikhala. Yang. Athumnava, Rirai church li leishukphalunga. Kala athum hameng homra kaji maphaning yao homshonra kaji yang. Zat thokhai, zat thokhai mi chili thāda zat mishonda khikhanā yang. Hom she, yaoshimli homungkhai ya, ham, yao chili khi, chili, athum mathāda yaoshonna. Ara ayarli phāshokla hameng. Kajina, yang, chieina ana alam chungchunglaga, as, seihā sāyangke, de. Ala seihāli ningchāng jila, seihā pali yang, laga seihā ngahānkā khami ka, mangahānkā khami lam themne, akhama ji, da vāsa cho chili, de. Aja arui chang Vareshibing chang sāda, pastor bingna sāra. Church khamathāna rāhong, rāhokhava, seihā sāyangphuke, jida laga, church mathāakha, vāke, vāke, aya, tolop mathāakha, atungna mayāhaira, jida. Ya. Ma, laga, awui, chiwui facilities khikha chithāda, kha ngazanhao, laga ara, extreme, extreme corner khikhali jiakhava, khikha ngahānkā khami maleimana. Chieina, ara ina, chieina ina, khararnaobing BP stroke sā, yang, after doctor, BP stroke hi kachungcha hi 40 plus wui thilila. Oh, chi, nu. Chieina kachungcha hi stroke sāi khararnaobing, iva khareliva BP stroke khararnao, BP stroke sāva chi phat phat lumshanlaga, ya, lumshannai ve, lumshannai da chieina. Arava BP stroke sāi jiakha, kyo sāsai da. Kaja kachungchan ai, honest sālāk eina stroke sāla leiphungra chang, phasāwui system na phitā khaila leiphungra, machamda. Kachungcha tarākhanava, yaronda lei, kha pingda leilaga, asāna pingpangda leilaga, meeting chili sāmang sāi chalaga, athao kuihiri makhei chara shai kaphā khangayam katonga athumna shai ka, ojā, zā sāmi kai chika sājak shi kura valo cho. Aya, VIP sāhaoma athumva chieina meeting chili kha shai phāphā mayam chi. Khaleilaga, ara, atam akhali sāmang shailaga, ojā, ojā, sānei, sānei da, kapambing, aja khaikao shai zatdalei ko. Shai, khamorna shaingailala, atam chitharan, henchinaoda, aja khaikaonao rui shailaga zatda. Chieina preinaobing nathumla, nathum vang katharna. Achonthang Litanwui yangshang chang chi, chili preinao akha morso stroke sāda thihai jimthe. Yo. Iva Tangkhul hirang rao chulaga morso stroke sāhi aja mang shāda. Chieina, ila shākharao da, sham theilāk rang se morso stroke hi da, shang ja khong shai rang se sā. Ya. Da, maram khiwuikhala khi awui medical report chi khi kum sā. Chieina shimkhurbingna kathākhala chi, mor sāplāk wo. Da aru hi kathar, kazatbing hi, thāda kathar kashokbing hi, yang, khaning shar se ithum hi, athum stroke hi as phasāwui khi mang maningla, ithum hi, Thāda external force wui eina kharābing hi. Hithāda hi. Ningshihaira, thāda aja hili athum Tangkhulwui ashee chikhat khaleina athumli. Aja ringphālāk eina thāda ithum artist bing khikhali kali thumda ngarok khamilaga, khikha makhaninga khangazan hap ithumbinglila. Thāda hokhami theilaga chungkha ningshi, ithum hi thāda khokkha eina yur hi malingmeikhavai, kala khanuithotbing hi kathāda semrumlaga mangā vāmeikhavai kaji chi ithum apong chungkha eina ichāwui sākathei kateoteo chi contribute sāngaroklaga ithum okthuivāsa kaji hānglaga changhaoga ningshihaira. Make some noise for Pakmi Mahong! Check, check, check. Makupsangrangkha kaholaga makupsangngai. Kaholaga kupsangsi yang. Amei Pakmiwui vang akshi. Achon Theitheili chiwui vang akshi. Awui guitarist wui vangla. Jubilee Committee wui vang. Jubilee Committee tangao ringphāmara de. Executive eina volunteers bingwui vang. Thank you. We are coming to a close to this event. Arui hi ishiwui flag chi hoisting hi khuikara. Flag hi ishiwui President sākasā Uncle John kala ishiwui TKLS wui advisor la sāda khalei Uncle John na ana flag chi hoist sāmira. Chi hoisting hili laa sāmi kaji choir, TBCS choir na hi lead sāmilaga ithumna flag hi khuida khavai sāsa. Choir nala laa kasā atam tharan yarui saikorana nganingkalaga sāngarumsa. Kaphungtungli Tolan kaji hi sāngarumsa yarui saikorana. Yarui saikorana nganingkasa. Oh, choir chili shikha ngaraimeosa yarui. Check. Yarui saikorana nganingkalaga sāngarumsa laa hi. Flag chi hoisting sākahaiwui thili benediction wui vang, Kuirumva Mary Ningshimi Chingkhaili stage li rāmikhavai hotli ana benediction chi sāmiranu. Saisas. Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Kazing ngalei semkhamiya Akhava, O Varivara, aja hakmahālāk kahai zimiksho nana mi. Chiwui vang ithum katongana nawui mingli maso chigatli, nawui mingli soli, kala nawui mingli ningshili. O Proho Varivara, nana ot saikora semkahaiwui thili, mikumoli nana saklāk eina semkhui kahaiya nawui asakna. Chieina nana mikumoli kashi kaphā theikhavai, kala kathuk kashot saikora phaningkhui theikhavai pamshap lam mi. O Varivara, mikumona nali kakhanangla khanang ngasaka, mikumowui moreiwui vang na khananga. Kala mikumona kaphā kasā eina na ringphai. Mikumona nali masotla chigata, chieina mikumona sāda khalei ot saikora hi na zangda sāmi kahaiya otsak sera. O Proho Varivara, chieina nana mikumoli mikahaiya talent khamathā chi singkhui khavai nana pamshap khamiwui vang, mi avāvana kachichāwui talent singlaga, aja khanuithotbing hina Diamond Jubilee mayonda khalei hili nana somilu. Khanuithotbing hili nali leikashiya kala nali katheiya thot ngasāranu. Athumna nawui mingli tekhamateiya ngasāchingranu. O Proho Varivara, nana somida, athumna tamzatda khaleiya kala sāzatda khalei katongali nawui kathem kashi, nawui kathem thangkhamei chila shikhuiranu. Chithāda sāda athumna mathālāk eina themkhui tamkhuilaga, yurwui ot sākatheiya kala yaruiwui vang, church khawui vang ot sāmi katheiya kala ringphāmi kashapa thotla ngasāmiranu. O Proho Varivara, ningshilāk haira saikorawui vang, kala aja zimiksho Jubilee hi mayong khavai da tungtung shishan sāda ot sāmi kahaiyabing katongalila nawui sokhami tāshungmilu. Proho Varivara, langmeida hili katonga rāngarum kahai mipha kachivalila nawui sokhami tāshungmilu da nali polishitli. Proho Varivara, ajawui Diamond Jubilee khamayon hili ngathor haokaphokawui eina haophoklaga arui rāshungda, thāmenbinglila kala kashurabinglila chingri Varena mathālāk eina hapkakhano maleilala sākhui khangasakwui vang nali ningshilāk haira. O Proho Varivara, ithumna aja sāung sāvā kahai saikora nawui pāngli horsangda sākhui kahai saikora hi nali kala nawui mingli tekmatei serranu. O Proho Varivara, ara ithumna pam hiwui eina thuilaga kachichāwui shimli hanungra, khipākhawui tunglila kala kashi hapkakhano masamphangla, chingri Varena kachichā shiwui shimli ungzang ngasāmilu da chiwui vangla poli. Proho Varivara, ningshilāk haira. Ngathor haokaphokawui eina haophoklaga katang eina tangda nana ngasoda kala nana ngasokhamiwui vang nali ningshilāk haira. Atam kachida nawui mingli tekmatei chingranu. He tharmeikap kaja Jishuwui malung, ithumli khulumashanmilu, Avā, Anaomayara kala Manglā Katharawui mingli. Amen. Volunteers bingli maungmila ngaraimi khavai kaji hi Jubilee Committee